J'avais sur la pelouse humide d'osée, d'un pas léger, les yeux riants, l'âme brisée de tendresse, de joie indicible et d'amour. Le jour descend en moi comme un baiser, le jour me pénètre et m'enlève à la terre. J'adore. Le jardin resplendit sous le ciel frais. L'aurore a troué les pins drus et noirs d'un rouge orteil. Une perle d'eau claire étincelle au soleil. L'herbe est comme une mer où l'onde poursuit l'onde. L'allée a de lascifs contours de femmes blondes. Le lierre en feu frissonne à la crête d'un mur. Un oiseau que le vent balance dans l'azur chante sur le bouleau sans feuille encore. Je rêve au sein d'une lumière heureuse, ivre de sève et d'air. Le front tourné vers l'Orient est tel qu'un jeune Dieu qui vit son matin immortel. Ainsi, dans le jardin lustré de pousses vertes, je vais, joignant les mains et les lèvres ouvertes, pour répandre l'amour dont mon cœur s'est gonflé. Devant l'aube, le vierge azur, le lierre ailé. L'oiseau chante, le ciel sourit, l'herbe pleure. Seigneur, dis-je, votre œuvre est belle et voici l'heure. Père infiniment bon et sublime ouvrier, où je voudrais des mots surhumains pour prier, des vers religieux et purs comme les psaumes qu'entonnent sous le vent les pins au vaste dôme. Par un hymne de joie et d'adoration, rendre grâce à l'auteur de la création. Oui, Seigneur, mais je porte, hélas, pauvre poète, la malédiction d'une langue muette. Tout ce qui chante en moi de confuse beauté s'éteint dans mon esprit avant d'avoir été. Et ce brin d'herbe avec la perle qui le courbe rit de ma plume où point une goutte de tourbe. Ayant dit, et soudain déchu de mon orgueil, je m'arrête et j'embrasse encore, d'un long coup d'œil, le grand jardin natal aux brillantes allées. Derrière elle, laissant les heures écouler, l'ombre plus courte atteint le milieu du cadran. Chaque étoile bleue chatoie au soleil comme un pan. Et tandis que le ciel de midi sur le sable épanche en flot de feu son urne intarissable, indifférente au drame obscur de mon esprit, la nature féconde et forte me sourit.